വെൽക്കം ബാക്ക് മൈ ഡിയർ സ്റ്റുഡൻസ്. നമ്മൾ കാൽക്കുലസിൻ്റെ പുതിയൊരു ലെക്ചറിലേക്ക് കടന്നിരിക്കുകയാണ്. സോ ഇൻ ദിസ് ലെക്ചർ വി വിൽ ബി ഡിസ്കസിങ് അബൌട്ട് ചെയിൻ റൂൾ. സോ ഇതിൻ്റെ ഒരു ലൈവ് സെഷൻ നമ്മൾ ഓൾറെഡി ഡിസ്കഷൻ നടത്തിയതാണ്. സോ ലെറ്റ് മീ റീകളക്ട് ദ ഹോൾ തിങ്സ് വിച്ച് വി ഡിസ്കസ്ഡ് ഇൻ ദ ലൈവ് സെഷൻ. സോ ചെയിൻ റൂൾ ഡീൽസ് വിത്ത് derivatives of functions which depends upon particular variable and that variable depends upon more than or exactly one other variable. So given that f is a function or w is a function which depends upon a single variable x. Now if x is a function which depends upon another variable t, so here w depends upon x, x depends upon t. So essentially w depends upon the variable t. Okay, now we have to find the derivative of w with respect to t. That's our objective. So in order to do that, first we have to find the derivative of w with respect to x and derivative of x with respect to t. So if we take the product of these two, we get the derivative of w with respect to t. That's the idea. This rule is called the classic chain rule. ഇത് നമ്മൾ ഓൾറെഡി ഡെറിവേറ്റീവിൻ്റെ കേസിൽ നമ്മൾ പ്രീവിയസ്ലി ഡിസ്കസ് ചെയ്ത റൂളാണ്. ഓർ ഫങ്ഷൻ ഓഫ് എ ഫങ്ഷൻ റൂളെന്നും നമ്മൾ ചിലപ്പോൾ ഡിസ്കസ് ചെയ്യാറുണ്ട്. സോ w ഡിപ്പെൻസ് അപ്പോൺ എക്സ്, എക്സ് ഡിപ്പെൻസ് അപ്പോൺ ടി, ദെൻ ഡെറിവേറ്റീവ് ഓഫ് w can be written with respect to t. So derivative of w with respect to t is actually derivative of w with respect to x times derivative of x with respect to t. So this is dw by dx times dx by dt. So the product of this. Okay, so this is the classic chain rule which we have discussed. Let us discuss one example. So example, find dw by dt when w is equal to cos h inverse x and x is equal to t square. Cos h inverse x is the hyperbolic cosine function. Clearly here w depends upon x and x depends upon some variable t. So dw by dt should be equal to dw by dx times dx by dt. That's the idea. Okay, so t by dx of w is cos h inverse x times d by dt of t square. Now cos h inverse x in the derivative is actually 1 by root x square minus 1. Now t square in the derivative is actually 2t. So this is actually 2t by, നമുക്ക് ഫൈനൽ ആൻസർ എക്സിലല്ല ടിയിലാണ് വേണ്ടത്. So x is equal to t square തന്നിട്ടുണ്ട്. So x square is actually t square the whole square which is t raised to 4 minus 1. So this is the final answer. So clearly we can easily find the derivative with respect to t. Or we can do in other words, w is equal to cos h inverse x. x is equal to t square തന്നിട്ടുണ്ട്. So which is cos h inverse t square ആണ്. So dw by dt is actually, നമുക്ക് ഇനി ഡയറക്റ്റ് ആയിട്ട് കാണാം. dw by dt is actually cos h inverse t square the derivative 1 by root t square the whole square minus 1 times derivative of t square is 2t. So 2t by root of t raised to 4 minus 1. So this is another way of finding the derivative. നമുക്ക് ഡയറക്റ്റ് ആയിട്ട് സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂഷൻ നടത്തിയിട്ട് മിഡിൽ വേരിയബിളിനെ നമുക്ക് എലിമിനേറ്റ് ചെയ്ത്
ഫൈനൽ വേരിയബിളിൻ്റെ ടേംസിലാക്കിയിട്ട് ഡയറക്റ്റ് ആയിട്ട് വേണമെങ്കിലും ഡെറിവേറ്റീവ് എടുക്കാം. ഓക്കെ, നൗ വി ഡിസ്കസ് ദിസ് ഇൻ ദ കേസ് ഓഫ് composite function or functions with more than one variable. So, functions of two variable, chain rule. Or composite function. So we are given with a function f which depends upon two variable x and y. Okay, and x depends upon some other variable t. So x should be equal to phi of t and y should be equal to some other variable t. So here w is equal to f of x എന്നാണെങ്കിൽ f of x y എന്നാണെങ്കിൽ so w depends upon two variable x and y and x and y depends upon t. So we have to find, essentially w depends upon t. So we have to find the derivative of w with respect to t. So dw by dt should be equal to, ആദ്യം previously ചെയ്ത പോലെ തന്നെ derivative of w with respect to x. Here we have to take the partial derivative because w depends upon two variables. And dou w by dou y or partial derivative with respect to y. And dx by dt and dy by dt. Now take this side product in between plus this side product. That's the idea. Okay, same line segmentsലാണ് വരുന്നതെങ്കിൽ product എടുക്കുക, in between plus. So the answer becomes, or you can write directly from this. So dou w by dou x times dx by dt plus dou w by dou y times dy by dt. So that's it. So this is the idea. ഇനി ഇതിനെ നമുക്ക് വീണ്ടും എക്സ്റ്റെൻഡ് ചെയ്ത് പറയാം. രണ്ട് വേരിയബിളിന് പകരം മൂന്ന് വേരിയബിൾ ആക്കിയും നാല് വേരിയബിൾ ആക്കിയും പറയാം. സോ w is equal to f of x y z ആണ്, where x depends upon t, y depends upon t and z also depends upon t. So here w depends upon x, y, z, each of them depends upon t. So the derivative is dw by dt is actually, here we are actually taking the full derivative because w essentially depends upon only single variable t. So we have to take the full derivative. This is actually dou w by dou x times dx by dt. This is dou w by dou y times dy by dt. This is dou w by dou z times dz by dt. So this is dou w by dou x times dx by dt plus dou w by dou y times dy by dt plus dou w by dou z times dz by dt. So this is the idea. Now we can do this for any finite number of variables. So in general, if w depends upon f of x, y, etc. v, and each of them x depends upon x of t, for convenience ഇങ്ങനെ എഴുതുന്നു, etc. v depends upon v of t, then അപ്പോൾ w depends upon x, y, z, etc. v, each of them depends upon t. So w essentially depends upon only single variable t. So now we can extend this. So the result dw by dt is actually dou w by dou x times dx by dt plus dou w by dou y times dy by dt plus etc. plus last variable dou w by dou v times dv by dt. So this is the general expression for chain rule of a function with the arbitrary number of variables. So this way of representing
This way of representing the chain rule in terms of a diagram is called tree diagram. So this is actually tree diagram. So representation of chain rule in case of a diagram is called tree diagram. So let us discuss one or two examples regarding this. So the question is W is equal to x square plus y square plus z square. X is equal to e raised to t cos t. Y is equal to e raised to t sin t. Z is equal to e raised to t. Find dw by dt at t is equal to 0. So ചെയ്യേണ്ടത് dw by dt കണ്ടുപിടിക്കുക, ലാസ്റ്റിൽ t is equal to 0 എന്ന് സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂഷൻ നടത്തുക. That's it. It is quite easy. So clearly we can use chain rule because w depends upon x, y, z. So w depends upon three variables x, y, z. Each of them depends upon another variable t. Now using chain rule, using tree diagram, we can write dw by dt should be equal to dou w by dou x times dx by dt plus dou w by dou y times dy by dt plus dou w by dou z times dz by dt. So that's it. Now x തന്നിട്ടുണ്ട്, x is equal to e raised to t cos t. Now dx by dt is, we can use product rule. So the first function into e raised to t into derivative of cos t is actually minus sin t plus second function cos t into derivative of e raised to t, which is e raised to t. So the answer becomes cos t e raised to t minus e raised to t sin t. So this is the answer. Now similarly y തന്നിട്ടുണ്ട്, y is actually e raised to t sin t ആണ്. വീണ്ടും പ്രോഡക്റ്റ് റൂൾ വെച്ച് dy by dt is actually first function e raised to t into derivative of cos t is sin t is cos t plus second function sin t into derivative of e raised to t is e raised to t. So this is the answer. Now z തന്നിട്ടുണ്ട്, z is equal to e raised to t. Its derivative dz by dt is actually derivative of e raised to t is e raised to t itself. Okay, so dx by dti, dy by dti, dz by dti. So let us write dx by dt is equal to e raised to t cos t minus e raised to t sin t. dy by dt, which is e raised to t cos t plus e raised to t sin t. dz by dt, which is e raised to t. Okay, now z തന്നിട്ടുണ്ട്, z is equal to x square plus y square plus z square. Sorry, w is equal to, now dou w by dou x should be equal to, with respect to x എടുക്കുമ്പോൾ x square and the derivative 2x, y square constant, z square constant, y square plus z square constant, its derivative is 0. So the answer is 2x. So dou w by dou y similarly ചെയ്യുമ്പോൾ x square plus z square constant ആവും with respect to y എടുക്കുമ്പോൾ, so its derivative is 0 plus y square and the derivative is 2y. Now dou w by dou z, x ഉം y ഉം കോൺസ്റ്റന്റ് ആണ്, so x square plus y square is constant, its derivative is 0 plus z square and the derivative 2z. So we have every term. Now we can substitute directly. So dw by dt is equal to, expression direct ആയിട്ട് തന്നെ എഴുതുന്നു, 2x dou w by dou x
times dou x by dou t, e raised to t cos t minus e raised to t sin t, plus dou w by dou y, which is 2y times dou y by dou t. So, sorry, dy by dt, which is e raised to t cos t plus e raised to t sin t. Now, last is 2z dou w by dou z times dz by dt. So 2z times e raised to t. Now substitute the value of x and y and z. So x is actually e raised to t cos t. So 2 times e raised to t cos t times e raised to t cos t minus e raised to t sin t plus 2 times e raised to t sin t times e raised to t cos t plus e raised to t sin t plus 2 times e raised to t times e raised to t. Value substitute ചെയ്യുമ്പോൾ. Okay. Now we can expand. So this should be equal to 2 times e raised to t cos t times e raised to t. The cos t is e raised to t cos t the whole square. Next is e raised to t cos t into e raised to t sin t. So e raised to t the whole square times cos t sin t. ഇവിടെ 2 കോമൺ ആണ്. Here also 2 times e raised to t cos t, e raised to t sin t, e raised to t cos t is e raised to t the whole square cos t sin t plus e raised to t the whole square sin t the whole square. So e raised to t sin t the whole square plus 2 e raised to t the whole square. So which implies 2 times e raised to t the whole square cos square t minus 2 e raised to t the whole square cos t sin t plus 2 e raised to t the whole square cos t sin t plus 2 e raised to t the whole square sin square t plus 2 e raised to t the whole square. Clearly, ഈ രണ്ട് ടേംസും സെയിം ആയതുകൊണ്ട് we can cancel them together. ഇവിടെ 2 e raised to t the whole square ഉണ്ട്. We can write them as, so we can write them together as 2 e raised to t the whole square times cos square t plus sin square t എന്ന് എഴുതാം plus 2 e raised to t the whole square. I think that's it. ബാക്കി എല്ലാ ടേംസും ക്യാൻസൽ ആയി പോകും. cos square t plus sin square t is actually 1. So this is actually 2 e raised to t the whole square plus 2 e raised to t the whole square, which is actually 4 e raised to t the whole square, which is what? dw by dt. Now we have to find the value of dw by dt at t is equal to 0. So at t is equal to 0 എടുക്കുമ്പോൾ dw by dt is 4 times e raised to 0 the whole square, which is actually 4. E raised to 0 is 1. So this is how we find the partial derivative. So, okay. So this is how we find the partial derivative. Okay. Now you have an assignment. Please do the same problem. By direct substitution. അതായത് ചെയിൻ റൂൾ യൂസ് ചെയ്യാതെ എക്സിനും വൈക്കും ഇസഡിനും ഡയറക്റ്റ് ആയിട്ട് വാല്യൂ ഡബ്ല്യുവിൻ്റെ അകത്ത് സബ്സ്റ്റിറ്റ്യൂട്ട് ചെയ്തിട്ട് ടിയുടെ ഒരു വേരിയബിളിൻ്റെ ടേംസിലാക്കിയിട്ട് നിങ്ങൾ ചെയിൻ റൂൾ വെച്ച് ചെയ്ത് നോക്കുക. ഓക്കെ, സോ ദാറ്റ്സ് ആൻ അസൈൻമെൻറ്റ് ഫോർ യു. ഐ ഹോപ്പ് യു അണ്ടർസ്റ്റുഡ്. താങ്ക് യു.